Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat dimanapun berada Kembali lagi di channel saya Semoga kita semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat Tidak kurang satu apapun juga diberkahi oleh Allah Rezeki yang berlimpah mengalir deras tanpa batas Sahabat dimanapun berada Di video kali ini saya kembali akan berbagi Suatu amalan terkait dengan peristiwa yang terjadi pada beberapa pasien saya yang mana pasien saya ini mengalami suatu kejadian yang aneh ya yang mungkin bisa disebut di luar nalar beliau adalah seorang pengusaha yang tiba-tiba usahanya sepi sahabat setelah dikonfirmasi dan sudah ditindak lanjut sahabat ya ternyata indikasi dari Uh, sepinya usahanya itu adalah tidak wajar, sahabat. Ya, adanya tanah merah yang disinyalir tanah merah itu adalah tanah kuburan, sahabat. Ya, nah, di video kali ini saya akan berbagi dengan sahabat-sahabat semuanya, terutama yang mungkin punya usaha uh, yang usahanya lagi ramai, tiba-tiba sepi, dan indikasinya apabila sama dengan pasien uh, yang saya tangani. Maka eh, sahabat tepat sekali berada di channel saya, sahabat ya. Jadi, eh, di video kali ini, sekali lagi saya akan berbagi bagaimana caranya untuk menetralisir gangguan sihir atau gangguan santet dari media tanah kuburan, sahabat ya. Apabila ada sahabat-sahabat yang mengalami hal yang sama dengan pasien saya, mungkin ini. Mungkin cara yang akan saya berikan ini bisa membantu uh, permasalahan daripada sahabat-sahabat semuanya. Maka dari itu, sahabat semua, dimanapun berada, langsung saja, tidak lama-lama lagi, uh, kita akan ke tutorialnya, bagaimana caranya untuk menetralisir santet atau sihir daripada tanah kuburan, yang mana uh, efek daripada sihir ini adalah mematikan usaha dan menghancurkan rumah tangga, biasanya seperti itu. Jadi, hati-hati kalau di tempat usahanya mendapatkan atau menemukan e, tanah merah yang seperti sengaja ditabur, ya, seperti itu. E, dan juga, hati-hati apabila di rumahnya ada terdapat tanah merah yang sengaja ditabur juga. Itu indikasinya adalah tanah kuburan sahabat yang berusaha untuk menghancurkan atau berusaha melakukan hal negatif kepada sahabat-sahabat. Semua seperti itu, ya. Jadi, intinya kita harus berhati-hati apabila mendapatkan suatu kejadian yang serupa, yaitu adanya e, taburan tanah merah yang disinyalir itu adalah tanah kuburan, sahabat. Ya, jadi bagaimana caranya untuk menetralisir e, santet ataupun sihir daripada tanah kuburan yang saat mematikan untuk usaha, bahkan untuk rumah? E, membuat menjadi tidak nyaman ya karena mungkin indikasinya ingin dikuasai e, berikut adalah tata caranya sahabat ya yang pertama silakan sahabat untuk menyediakan air cucian beras kemudian garam kasar kemudian disiapkan juga untuk jeruk lemon tiga buah ya kemudian e, daun bidara sahabat ya jadi empat Uh, item itu atau empat poin itu insya Allah akan menjadi media atau syariat untuk menetralisir daripada energi negatif yang indikasinya dari uh, santet atau sihir tanah kuburan sekali lagi silakan sediakan air cucian beras kemudian juga jeruk lemon garam kasar dan daun bidara 7 lembar sahabat ya Nah, setelah itu disediakan, maka untuk meritualnya atau sebelum dipraktekkan, yaitu dengan kita membacakan yang pertama: membaca istighfar lima kali, kemudian juga membaca syahadat lima kali. Kemudian silakan untuk membaca Al-Fatihah lima kali, dan juga membacakan ayat kursi satu kali. Nah, itu dibacakan pas setelah selesai sholat maghrib, sahabat. Jadi, setelah... Uh, empat poin itu disatukan ya, antara air cucian beras kemudian dengan tiga jeruk lemon. Itu diperas ya, disatukan kemudian juga garam kasar itu disatukan dengan air tersebut, dan tujuh lembar daun bidara itu disatukan. Semuanya sudah dicampur, dan silakan untuk dibacakan. Uh, yang pertama itu istighfar lima kali, kemudian syahadat lima kali, al-fatihah lima kali, dan ayat kursi satu kali sahabat ya. Setelah itu dilakukan, silahkan untuk digunakan membersihkan lokasi yang, yang disinyalir terdapat uh, siraman daripada atau taburan daripada tanah kuburan tadi ya. Intinya air syariat itu digunakan untuk membersihkan lokasi atau tempat yang Diketahui eh, terdapat taburan tanah kuburan dengan tujuan untuk menetralisir daripada energi negatif yang. Uh, ada di lokasi tersebut, sahabat. Nah, itu dia sederhananya cara untuk menetralisir energi negatif daripada santet atau sihir tanah kuburan. Dengan izin dan ridho Allah, insya Allah itu akan ternetralisir dengan sendirinya, dan energi-energi negatif itu akan terbakar, sahabat. Ya, uh, sahabat dimanapun berada, itu dia syariat yang sering saya lakukan untuk menangani kasus daripada pasien-pasien saya yang mengalami kasus yang sama, yaitu terjadinya santet tanah kuburan atau sihir daripada tanah kuburan tersebut. Dengan media yang saya sampaikan ini uh, insyaallah sangat mujarab sahabat ya. Jadi silakan bagi sahabat-sahabat yang mengalami hal yang sama jangan bingung langsung lakukan saja tata cara yang saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan bisa bermanfaat ya e, bagi yang mau mengamalkan silakan ketik mobil itu di kolom komentar. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga dan melindungi diri kita berserta keluarga kita memberikan kesehatan dohir batin kepada kita, memudahkan segala urusan dan membukakan pintu rezeki selebar-lebarnya. Terima kasih sahabat yang sudah menyimak, menonton, mendengarkan. Bagi yang baru bergabung di channel saya, silahkan dibantu di subscribe karena subscribe gratis. Saya ucapkan terima kasih selalu mendukung dan menemani saya. Untuk itu kita bertemu lagi di video berikutnya. Mudah-mudahan banyak manfaatnya. Saya akhiri. Wallahu muwafiq ila wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Mata Batin Channel.